Oh nih, Oh, ngai. ikulah 18 hari 17 tahun. Nang kuruk ko lak jo cegak. Lai kuado nih menjual ubek kuruk. Ubek kurok na waang tanyo. Naam, al kabia dapat kurumi dikata hari pegotor balatan. Tanang. Ubek kurok ko dari jauh ada bawa ke Mama Pin. Dari India ni nah. Mudah-mudahan nang laken ubek panau ko bisuak cegaknya. Ndak panau done kuruk. Waang alun tuo lai tupo mo de tuo takahone ko. Ah jadi dalam setahun barangkali pakai ubek ko nih. 3 kali 5 hari. Ah terima kasih nih. Mudah-mudahan kok leka tambah kuruk ambo. Waang iso manate ya. Urang minta cegak, waang minta sakit batambah. Ya biarlah. Yang sakit kan gue, gitu loh. Masalah buat lo. Ya iyalah, secara lo kan bocor gitu. Haca mereka daripada kau balik ke nenek kuruk, mana kau balik ke nenek panau, toko rupa nih kau rupa. Oh, di mau bulu abarang ke bang dari siko sakit pangkat turiak den mana ngawaang. Haca. Ubek kuruk, daun cangcino, hai. Ubek kuruk daun cangcino, cara pakainya digosok-gosok. Hai. Sakit kepala, karang dia muda, minum airnya, jo buah palo. Hai. Sakit tinggang aja pane, agi minyak sumu badaange. Asam urat aja malaria ramekan daun Ampadu tanah. Ya, jika tak kilia tumbuhkan bare, nanjo si pade, agak tigo bongkar. Sakit mata titiakan air daun sirih jani. Ubek kuro, daun cangcino, hai. Gata-gata bangka menyirah, namanya galigato. cara ubeknya nana paling murah age terasul sayo Damam paneh badan mandingin taraso satya sanjo. itu tandonyo sana kanai penyakit desampu jando. Ubek kuruk daun cangcino, cara pakainya digosok-gosok. Hai. Sakit kepala, karang dia muda, minum airnya, jo buah palo. Hai. Sakit pinggang aja pane, agi minyak sumu badaange. Ubek kuruk daun cangcino, hai. Sawanaya, jo sawanapi, itulah samo sajo. Mancalia air, mancalia api, amo jo tapi gilo. Kalau ikut tiba penyakit denai ndak tahu ubeknya. Sungguh denai tahu ubek tentang penyakit hanya.
jo si